channel. Di video kali ini aku pengen bikin hal sesuai tulisan, bikin diskusi hal sama mainan. Oke guys, jangan lupa nonton video aku sebelumnya, like dulu video ini. Di sini ada tanda kayak gini, kalian klik. Nah, subscribe channel aku ya di sini. Kalau kalian mau tahu caranya, tinggal klik aja di sini dan sampai warnanya abu-abu. Dan sini ada lonceng, kalian klik aja biar dapat semua video aku ya kalau yang baru. Oke guys, aku tadi maaf ya guys kalau misalnya ada lagu Valen. Oke, pertama aku nunjukin mainan dulu ya, mainan aku itu. Oke, ini ada orang gila gendut. Maaf guys, ini aku tadi maaf suaranya kalau misalnya agak kecil lagunya. Ini baru diangkat. Sandwich. Ini sebenarnya mainannya fundo. Ini ada cara mainnya. Dan ini di dalam sininya ada bentuk kayak gini. Ada pisau, garpu, sendok, mainannya. Di sana isinya. Nah, kalau kalian mau aku review ini, jangan lupa like dan komen di bawah kapan aku reviewnya. Oke, biar aku langsung review mainan ini. Oke, next sekarang aku diskusi. Nah guys, aku haulnya cuma sedikit ya, 2 doang mainan ini sama diskusi aku. Oke, sekarang diskusi. Tada, ini dia aku beli animal donat. Ini yang panda. Dan ini aku nggak tahu license apa enggak, dan ini tulisannya mereknya WLM. Dan ini menurut aku worth it banget untuk dibeli karena ini packagingnya pas banget dan ada gambar unicorn, lollipop, cupcake, donat, balon-balon, dan es krim sama cherry. Dan ini menurut aku lucu banget packagingnya. Dan let's squeeze. Ini menurut aku worth it banget beli, tapi ini sih kayak kata aku sih medium, tapi aku juga nggak tahu, ini nggak gede-gede banget. Oke, sekarang aku ganti lagu ya. Ini kalian boleh komen ini license atau enggak. Yang penting ini kata aku sih medium guys, dan jumbo. Ini soft. Langsung aja kita buka. Wow, ini menurut aku udah berapa kali aku buka, gila. Dan ini packagingnya, dan ini isinya soft and slow. Aku udah berapa kali tadi buka, jadi sama saudaraku juga dibuka. Dan ya guys, menurut aku ini pas di squeeze agak mengkerut. Oke, sekarang aku nunjukin sekali lagi ya packagingnya. Ini dia, menurut aku ini packagingnya masih agak baru, tapi aku juga nggak tahu. Ini dari Cina ya guys, Cina. Ini tidak boleh dimakan, ada tulisannya. Kalau kelihatan tulisannya. Oke guys, itu dia review aku haul yang ini. Oh ya, kalian boleh komen guys, ini reviewnya kapan guys, aku bakal review nanti. Ini sih aku udah mainin, tapi kalau di YouTube sih aku makanya kalian komen aja ya. Oke, itu dia video aku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa share video-videonya sebanyak mungkin ke kalian. Oh ya, mohon maaf banget kalau misalnya ada kesalahan yang aku ngomong ya. Maaf guys, ini lightingnya agak jelek dan backgroundnya agak jelek. Aku naik kasur. Mohon maaf banget. Ini tuh malam guys. Udah nggak malam banget sih, kayak abis selesai maghrib jam 7 gitu waktu aku cari makanan gitu. Nah, jangan lupa kalian nonton video aku selanjutnya. Cek video aku dan like dan subscribe juga. Oke, bye bye. See you in the next video.